Tere kallis jälgija seal teisel pool ekraani. Paparäks siin. Enne kui ma selle mamma nagu väljamõeldud projekti käima lükkan, siis ma tahtsin nii palju teile öelda, et ärge jääge külmaks. Ärge jääge selle video peale külmaks. Mõelge. Mõelge kaasa. On nii palju asju elus. Haigused. Laiali minekud. Mingisugused üksik emad, üksik isad, kes on materiaalsetes raskustes, keda oleks võimalik kuidagi toetada, aidata, ma ei tea, kas või last hoides või mis iganes. Variante on palju. Siis ma kutsun kõiki nagu ülesse midagi head tegema ühiskonna heaks. Kui sul on rahaliselt kõik hästi, siis mõtle, et võibolla sinu naabril kellegil ei ole nii hästi. Ja äkki sinul on midagi, mingisugune omadus, oskus, materiaalne võimalus aidata seda inimest. Ja lõppkokkuvõttes, kes on väga materiaalne inimene, ma ütlen teile, et kui te maha surete, kui te strekka üle sõidab, siis te ei võta auta kaasa, ei oma Ferrarisi, ei oma uhkeid maju, te ei võta kaasa oma pangakontot, te ei võta midagi kaasa. Teiega läheb auto kaasa 5000 eurot ja see on kõik. Ja oma varandust kokku ajades te olete ühiskonnale jätnud endast väga lolli mulje. Aga seda saab kõike muuta nii kaua, kuni kirstul on kaan peal. Lihtsalt hoiame kokku ja aitame endast nõrgemaid. Selleks ei ole palju vaja, selleks ei ole vaja annetada nii UNICEF nõuab või loodab. Mine vii kas või kellegi laps kinno, kellegi laps, kelle vanemad seda lubada ja võimaldada ei saa. Paku varianti, tee head, ainu. Ega midagi, vaadake see video ära, mõelge kaasa. Ja mõelge ka nii, et äkki te saate kuidagi kedagi aidata, kes abi vajab. Ainu. Aga kenat vaatamist. Mingi aeg tagasi me soovisime leida peret, kellele pakutada nädalavahetust Soomes ja selleks me pöördusime teie poole. Meie poole pöörduti ja me leidsime selle pere. Sellel pereemal on epilepsia, mis lööb välja paar-kolm korda kuus. Sellepärast me käib seda nädalavahetust pakkuda just neile. No nii, tere, tere, külalised. Tere, mina olen Annika. Tere, tere Kaur. No nii, Annika. Aga tere tulemast Soome. Läks kümnesse. Oi, kui karev see. Nagu mina olen ja rinna karvarna. Mis on kui armu? No on äge. Ma tean kui kalli ka. Mul on karu käpp vaata, või see karu kont ja selle nagu karu. Karu luu. Karu luu. Ja mul on luige, luige luu. Luik. Jumal äge. Jah. No okei, meil see idee sai alguse ju tegelikult sellest, et Annika vaatasi kõrgi telekast, et kõik vaatab, käivad ja kummardavad neid suur peresi, onju. Et aga tegelikult on ju olemas palju väiksem grupp, onju. Et ja siis me tegime ühe selle YouTube video, onju, et tahaks ka midagi teha. Kas te teate, kes teid tanki pani? Ei tea. Ma tean. Sa tead, on? Jah. Kes see olid? Ma tegelikult ma kutsusin teda ka vaata siia, et tule ka vaata, aga ta ei saanud tulla. Ma ei tea. Ja kus juures oli kift see, et see oli nagu ainukene variant, mis meil üldse pakuti, sellepärast, et ma ei tea, vaata, eks inimesed nii palju kardavad või avalikus ette vastumist ka või nii? Jah, kardetakse. Ma olen seda kohanud siis, kui ma vastama epilepsiast rääkisin, et mitte keegi teine ei tahtnud avalikult rääkida. Sellepärast, et ma olen rääkinud, et minust on
siis puutepunkti saada käsimeedikuna. Kui siia? Et seal, noh, käis mul ja ka minu lugu tegemas just sellel tasandil. Yeah. Aga see ei olnud nagu minu rida vaata, et mul nagu seda raha nagu otseselt vaja ei olnud sellepärast, et mina käin tööl ja mina nagu saan raha. Yeah. Et ja siis, noh, ega ma ei ole mingisugune seksivõitlis kuredi interneti välja lülitamisest nutab ja nii edasi. Ühesõnaga, siin on teile kingitused minu vaatajatel, et Annika jagab need kätte, et Need on lihtsalt minu vaatajatel. Alustame neid just. Nii, ehk siis. Sellised. Aitäh. Okei. Ja siis kutile ka, et kuna sa oled nii aktiivse eluviisiga, siis ma arvan, et vaatajatel tuli siuka siis sulle. Jah. Loodan, et läheb ja... Palun! Jaa. Ai! Laks ja äljare! Jaa. Et siuksed asjad. Spikerdasin ka, kas põhimõtteliselt või proovi korra ühte. Jaa, siuks viska jalga kõrge, siis me saame praegu välja vahetada, kui midagi on mädana. Ei, tundub, et väga jah. On jah. Ja minul on kindlasti nagu väga... Et meeldivad. Jah. Kus meeldivad. Kunagi see Isto protsent viis sellele, kus see Tartu laste kodule mingisugune mingi midagi. Jah, see on neid küll. Et tegelikult see andis väheki inspiratsiooni, et sa ei saa vaata, kurat raha tuleb õigesse kohta suunata. Ja vaata, kui ma rääksin sellest ühes videos sellest nagu heategevusest selles suhtes, et kui inimesed viivad vaata mingisse punasesse risti, punane rist müüb need riided maha ainult. Kirikud annavad valedele inimestele kätte, mingid põgenikud saavad ja nii edasi. Samas on kuradi peresi, kes on täiesti nagu sitas olukorras. Siis mingiaeg hiljem mulle tuli üks kiri, mingisugune naiste rahvas just kirjutas, et jah, et suured tänud seda video eest. Ma poleks elusest selle peale tulnud ja ma viisingi lastekodusse oma riided ja oma lapsel laste riideid ja kõik olid nii tänulikud ette taha üles alla vaata. Et see on pisi asjad, mille peale inimesed nagu ise ei mõtle. Ja paljud ei ole seda ka kokku puutunud ka, sest näiteks Annika Õel ju vaatab üles maja maha. Võta just näe abiellutud on abitsjalt. See tähendab, et kõik kogu vara... Kogu vara, kõik värgi. Tähendab, et on nädasti vaja asju juurde. Ja ma pöördusin isiklikult, ma saatsin e-maili, mul on... Siis ma saan selle ära tõestada, mul on e-mail punasele ristile Eesti. Mul on e-mail kohalikule Jõgeva kirikule. Ja mis sa arvad, kes nendest appi tuli? Täpselt. See on toorkas. See võib, vaata, siin on võibolla erinevad sapti ja võibolla see on mõtekas. See ei kõna kohe ära. Kuule, loh õppi sõitmine. Ma oskan sõita. Vajuta kaasi. Ma vajutan kaasi põhja. Oh,
juba autos löögi valmis. Praegu ootan teisi veel. Teise päev hommik. Ja autos kamad ja hakkame liikuma edasi Viskars Villages. Sealt läheme edasi mingisugusesse kartanusse, aga ma või nagu mõis, aga vaatame, mis mõis on, me ei mäleta selle nime. Sealt suundume Parolasse. Parolas on tangimuuseum ja sellega saaks nagu siis tänase päeva ringkäik tehtud. Et see ring ära teha läheb meil pea 500 km sõitmiseks. Me käisime eile grillimas. Mams pidi hoidma siuksed lihtsad asjad ära nagu grillima minemise jaoks. Ta kitub praegu, ma ise tahtsin sellest rääkida. Eks ühesõnaga, Mams tegi siukse lükke, et ta ei võtnud kaasa ei kahleid, ei grillimisvardaid, ei ta midagi. Ta kitubun. Midagi, millega ringi keerata. Meil oli ainult grilliha, isegi leiba ei olnud. Meil oli veekeet ja vesi, meil oli isegi teed oli, aga topse ei olnud. Meil olid papist taldrikud ainu, aga nuge ja kafleid ei olnud. Ühesõnaga, kui mind kaasas ei oleks olnud, ei oleks ta üldse hakkama saanud. Papareks ei saaks üldse ilma vahendit, et ta kuskil hakkama, kuna tal ei ole vist nii palju mõistust kolbaal, et kuidas teha asju. Mõistust kolbaal elementaarne, miks ma pean grilli peal mingi sõrmedega lihasi ringina? Sõrmedega? Ma ju meisterdasin asju siin. No see oli küll eriline tarsand, olid mingi puu oksad, no tea nendega saab. No sai ju. See on 21. sajad, ma mähin ära kõigile vaata, et sina failisid, mitte mina. See olid lihtsalt ilus eile. Sa unustasid ära kõik muu. Grillimine sai tehtud, läksime koju, tegime peatuse ühes mõisas, kus me ennegi väga palju kordi oleme käinud. Vaatsime seal ringi või teie vaatsite, ma olin koeraga autos. Ja sealt läksime siis koju ja kell oli juba mingi 10-11, võimsime peale 12 magama ja täna hommiku väike sööki tuld. Aga sa võiksid öelda, et palun vabandust. Palun vabandust. Mille eest? Et ma need grilli asjad maha unustasin. Sina pead vabandust paluma, et sina siuke kitupunn oled. Saru, ega saad aru, rahvas tab draamat näha. Verimüüb, ma räägin sulle. Hey yo, yeah, man, won't you kick some of that, you know? You know how you do it, man. It's a trip, people don't even believe we're together right now. But tell your story, you know the one I like. Say it for me. Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a bone. Nüüd me siis oleme õige huvitavas kohas, just nagu rääkis Janet. Mis oli Muistala linna? Muistala linna, jah. Kas me alustasime siit? Jah. Lähme õnne väravatest läbi. On see tuul, mis pappist lõugu liigutab? Ei, sinu jooksmine. Aga ikkagi tuul, jah? Nii, nüüd on minu etteaste. Appi, mu kontse kinni! Just like this, like a dog.
ehk siis need kohad või järved, kus kasvavad vesiroosid, see on siis kõige puhtam vesi üldse. No nii, ja nüüd ma vist saan siin omale kingad tagasi jalga panna. Tuhkatrin ja kingad tagasi jalga. Ja nüüd edasi. Põhimõtteliselt paljas tädi. Ta vist liiga palju lehvitas. Siin peab suht kiki varvukil käima. Siin on võttis juba lähemal. Aga see on nüüd siis on tempel. Aha, et see oli ennemalt oli puust tehtud. Tabalukk on seal ees, et sinna sisse nagu ei pääse. Lõvi skulptuurid. Ja... Ma lähen eest ära. Tugant poolt ka. Крепкая в руке
sa ütlesid, et sul on epilepsia ja siis küsimus on, kui raske on sul leida tööd selle haigusega? Ikkagi on raske, sest et mul on vaja natukene eri tingimusi, et tööandja arvestaks, et ma kõiki asju ei jõua teha nii kiiresti kui ilma haiguseta inimene. Ja täis tööajaga niimoodi, et ma 5 päeva nädalas nagu 8-5 tööl olen, seda ma ei jaksa. Praegu ma käingi graafiku alusel, käin siis tööl 10 päeva kuus ligi kaudu. Praegusel hetkel me oleme jõudnud tööandjaga lihtsalt nii kaugele, et me arvestame üksteisega ja selles mõttes, et on selline kena koostöö tekkinud. Aga ega see ka lihtsalt ei tulnud, sest alguses ma töötasin seal täiskohaga ja ega terve inimene ei saa korra pealt aru, et miks ma nüüd ei jaksa või miks ma nüüd niimoodi reageerin või teistmoodi reageerin või noh, mingid sellised asju, mis nagu minu haigusest tulenevad. Kas sa leidsid omale selle töökoha tänu meediale või siis mille kaudu? See oli nüüd kuulutuse kaudu, avaliku kuulutuse kaudu, jah. Aga mina kui läksin, siis ma ütlesin kohe neile, et mul on epilepsia. Aga mul on ka kogemus, et mitte ainult tööle, vaid koguni isegi õppima on raske saada. Sellepärast, et läksin, kui mina keskkooli lõpetasin, tegin katsed, mitmesse kohta tahtsin minna. Oma paperid andsin kuskil seal Tartu kutsehariduskeskusesse, tahtsin kiidiks, siis ülikooli, paar eriala ja kunstikooli. Nii. Ja kui ma läksin sinna kutsehariduskeskuse, mis on praegu siis Tartu kutsehariduskeskus, tollal oli mingi kutsekool, teise nimega. Läksin sinna vestlusele. Nad vaatavad mu indeid ja pabereid ja ütlevad, et teil on inded on väga toredad ja noh, väga head inded on ja siis vaatavad kõrvale mu tervise tõendit. Ja siis ütleb mingi selline suhteliselt umbes nõukaaegne tädi ütleb seal, et ta ütles mulle ikka väga halvasti umbes, et kuidas sa ette kujutad, et kuidas, miks sa üldse nagu tahad selle ameti peale, onju. Et sa elu ilmaski ei saa kiidiks, onju. Noh, mind hämmastas kõige rohkem see, et kuna epilepsia on nii erinev haigus. Ja tervise tõendis oli üldsõnaliselt perearsti poolt kirjutatud. Ja ta nagu blokeeris mu kohe ära. Mm-hmm. Ta ei vaevunud isegi kuulama, kuidas või mis iseloomuga on minu haigus. Mm-hmm. Sest tegelikult kuna minul on hood ainult hommikuti, mm-hmm. siis reaalselt ma ei ole kuskil kesetanavad kokku hukkunud. Reaalselt ma oleksin võimeline olnud kiidina töötama, kui ma oleks selle välja õppe saanud. Aga jah, sealt see oli, noh, ja ühele asja keskkooli lõpetanud noorele inimesele niimoodi öelda üleüldse, nagu ta oleks seda võinud kenamini teha, kui ta oleks seda ikkagi tahtnud teha. Et kahju küll, aga me praegu ei saa või et meil on kohad täis või noh. Ühesõnaga leiavad vabandusi. Kas või leidnud ettekäände mingisuguse, et aga ta sõitis mulle ikka nii sisse, et mm-hmm. väga, noh, ühesõnaga väga jube oli, see oli minu jaoks täielik šokk. Mm-hmm. Aga üldiselt ma olen väga palju rääkinud maigusest. Ja enamasti, kui ma kuskile nagu uude kohta lähen, siis ikkagi ma nagu alati mainin ära või ütlen või juhin tähelepanu,
et kunagi ikkagi ei tea, mis võib juhtuda ja pigem ärgu tulgu see üllatusena. Et ja kui ma läksin kunstikooli, siis ma ka kohe vestlusel küsisin, et kas see võib mingiks takistuseks saada. Noh, ei saanud. Mitte kuidagi moodi seal öeldi ka, et nemad sellest probleemi ei näe. Ja lõpetasingi kunstikoolis kultuuri eriala. No, väga. Täiesti iseenesest. Jaa. Sul on, sa oled epilepsia liidus, oled sa liige seal? Või mis asi? Ma olen liige praegu, jah. Aga nüüd proovin ka sellist projekti tegemise ametit, sest praegune projekti juht meil seoses väikse lapse ja ikka perekond tuleb, elu tuleb vahele, ütleme. Aga kuidas see nagu ette näeb, nagu see, kas see projekt näeb siis ette siukest asja, et need, kes põevad samat haigust, et neid samamoodi siis nagu toetusgruppi saada või kuidas see? Tegelikult see on esmajärjekorras. On ikkagi see, et kuna Eesti Epilepsialiit on jaotatud alaliitudeks, et on Võru Epilepsialiit, Tartu Epilepsialiit, Tallinna Epilepsialiit, siis nendele alaliitudele on vaja rahastust ja natukene toetust, et nad saaksid terve aasta jooksul midagigi teha. Mm-hmm. Seda esiteks ja teiseks, et nad saaksid, et projekt kataks nende... Noh, ilmselt on tegemist nagu mitmete erinevate projektidega, eks ole, aga et üks projekt siis kataks nende transportikulud suvelaagrisse, kus me kõik kokku saame. Et see on nüüd peaeesmärk, mille poole võibolla hetkel liikuda, aga ilmselt ma loodan küll, et mul tuleb sellised uusi huvitavaid ideid, mida siis ma ka rakendada saan. Ja kindlasti ma proovin otsida erinevaid kohti, kust rahastust siis saada. Et Eestis on see raske, kindlasti kohe. Et ma sellega olen arvestanud ja see on selline missioonitundes töö, et see ei olegi nii, et nüüd raha pärast seda keegi teha saaks. Mm-hmm. Ja noh, sellepärast nad ei olegi leidnud. Juhatus ei ole leidnud kedagi projekti kirjutama ja sellega tegelema. Et ma tean, et paar inimest on neil käinud vestlusel, aga leidnud ei ole. Väga paljudel on siukest haigust nagu epilepsia. Ja. Kuidas on sinul oma selle haiguse nii-öelda tunnetega, et kas sa oled mõelnud vahepeal, et miks just sina, et miks just sinul? No... Eks ma ikka olen mõelnud sellised asju, aga mingil aja hetkel, noh, mida kauem sa sellega elad ja toime pead tulema, siis sa nagu, see ongi sinu jaoks nagu elu osa juba ja sa enam niimoodi nagu ei mõtle, aga ilmselt nooremast peast ikka ma mõtlesin, et miks küll mina, aga reaalselt on see, et praegu mõni asi, mida ma noorema seas ei teinud, mõnest asjast tunnen praegu puudust. Näiteks kehalises kasvatuses, kuna olingi haigusega, siis oli mul koormus väga minimaalseks tõmmatud, nagu poole koormusega, teen nii palju kui jõuan. Aga see tähendas ka seda, et ma ei pingutanud üldse. Mm-hmm. Ja praegu ma olen natukene jälle rohkem ennast liigutama hakanud ja noh, tunnen, et see on väga vajalik tegelikult ikkagi inimesele, et käia ratta sõitmas või jalutamas või midagi ikkagi teha. Et ühesõnaga, mida sa ütleksid teistele, kes põevad samat haigust? Või kes on alles nagu... saanud teada, et tal on see haigus. Teistele üks suur asi, ärge kartke sellest rääkida,
sellepärast, et see on esmatähtis. Ma tean küll, et kardetakse tohutult rääkida tööandjatele, perekonnale. No, esiteks, ära karda sellest rääkida, sest see on oluline, et teised teaksid. Ja teine asi, sulle ei jää mitte miski tegemata, ainult sa mõne asja õpid tegema teist moodi. Ja viimaseks küsimuseks ma küsiksin veel siukest asja, kui tuleb epilepsia hoog peale, kuidas aidata? Aidata saab, kui suur krampi hoog, siis kõigepealt on suured krampid ja siis on toibumisperiood. See hetk, kui on need suured krampid, terve keha tõmbub inimesel krampi, siis saab teine inimene kõrvalt aidata ainult sellega, et ta vaatab või noh, jälgib, et inimene nagu kuskile ennast väga ära ei lööks, mingit traumat ei saaks. Ja pärast, kui see suur kramp on üle läinud, siis hakkab inimene vaikselt toibuma ja taastuma. Ja selleks ajaks tasub inimene külili panna. Ja nagu see traditsiooniline esmaabi võtte on, et külili pea külje peale, et ei tekiks lämbumisohtu ja kindlasti mitte midagi suhu panna. Ei tohi panna, sellepärast, et kui te arvate, et on võimalus keelelt tükki küljest ära ammustada selle krampioo jooksul, siis ei ole. Ja keelte ammustada, põske ammustada võimalus on. Aga selles mõttes, et võimalus, et see, mis sa nagu ammaste vahele paned, et mitte keelde ammustada, võimalus, et see läheb katki ja kurku ja inimele lämbub ära, see on palju suurem. Plus veel lõualuud. Ja. Aga ma tänan sind selle hea vestluse eest. Palun. Rokkal Mikki. Näkku üht täise. Väga hea, oi. Oli hea. Mis sa sõid? Ma sõin... Silo. Seda ka, jah. Kanaliha sõin, pizza tükki sõin. Jälgige Papa Rexi ja aitäh teile kingituse eest! Näeme ja tulge külla kindlasti! Tšau! Eestlased! Eestlased!